I wanted them to see something of town, you see, so that's why I got a bus with some people in it. So Okay, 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 no, no problem. No problem. So we have to go first to Malapoa. Okay. And then? No, that's all. We live in Malapoa. I live in Malapoa. Okay. So I catch them. Oh, sorry. Okay. No. Long wan media statement blong University blong Melbourne long Australia, hemi soem se fofala saentis we i stadi plante long kava i soem se i gat rod blong putum bak gudfala nem blong kava. Long yia 2003 nao, Europe, United Kingdom mo Canada i striktim yus blong kava folem samfala ripot we i soem se kava i save kosem problem blong liva. Be folem extensive research blong Dr. Jerome Sarris long University blong Melbourne, Professor Rolf Teske blong Wolfgang Goethe University long Frankfurt, Germany, mo Dr. Venson Lepo blong Vanuatu, stadi blong ol i soem se sapos pipol i yusum wanfala 6-point proposed wei blong miksim kava bifo man i tekem, bambae kava hemi sef nomo blong man i dring. Long wik ya nao, olgeta saentis ya oli putumaot 6-point proposal ya folem stadi we olgeta i mekem, mo oli bilif se sapos Pasifik i adoptem proposal ya mo putum olsem wan regional policy, bambae hemi putum bak nem blong kava olsem wan gudfala drugs we pipol i save yusum long plante gudfala wei. Ripot long Melbourne University i soem se stadi hemi kontiniu long university ya blong pruvum se i gat plante gudfala saed blong yusum kava. Jeaman blong Mota, Motalava mo Vanua Lava Kaonsel blong olgeta jif long kapital, Jif Joseph Gasten Wokwet, hemi presem Tafea Disaster Relief Committee long wok we i stap mekem blong helpem olgeta we oli stap long disasta. Jif Wokwet i talem se wanem we Tafea Disaster Relief Committee i mekem i wan golden example we olgeta narafala provins i sud folem. Hemia wan bigfala positive initiative we mi stap enkarejem strong Inuit community blong dis difren provins. Taem we i gat wan disasta i straekem provins blong yumi, blong yumi folem sem rul olsem we komiti ya yumi bin mekem. Yumi harem long nius long yestede se oli manej blong putum tugeta relief supplies of about 5 tons of rice, including some cartons of fish, biscuits, clothing, wetem ol natural water we blong ol famili blong yumi long Tafea. Hemia hemi wan golden example we yumi long, especially yumi ol jif long Port Vila, long taon long Port Vila, mo tu ating yumi long Santo, blong tekem fowod ol kaen gudfala example olsem. Long sem taem, Wokwet i talem tangkiu long Tafea Disaster Relief Committee long wanem we oli wantem mekem blong Torba provins. So mi andastan long redio mo television tede. Be afta long Tafea, exercises we Operation Daisy oli mekem long saed blong Tafea. Neks wan bambae hemi kam long Torba, Torba provins, go towards Torba provins. And mi se mi wantem ekspresem bakegen wan bigfala tankyu i go long komiti blong Torba we i semap olsem olgeta Tafea aelan, espeseli Aneityum, Moniwa and Erromango. So bae hemi blong mitim olgeta. So mi kam tede blong talem se mi bakegen mi sapotem fulwan She's touching me. inisiativ we komiti hemi tekem. Long semfala nius, Jif Wokwe i askem long olgeta jif representative blong Torba provins long kapital blong wok tugeta long tingting we Tafea Disaster Relief Committee i kamap wetem blong helpem olgeta pipol blong Torba provins we disasta o we oli fesem disasta naoia. Jif Howard Malouf we hemi lukaotem toris Mparapara, then asisten blong hem, Aubrey Laloye, Jif Aiden Lawrence, long absens blong Jif Felix Tekiu, Aiden Lawrence, Jif Aiden Lawrence, hemi lukaotem Murla, Murla wetem Gaua, hemi asisten blong hem, long saed blong mi, mi lukaotem Mota, Malava mo Malava. Mi stap kolem Jif Barry King, Jif Sokot Man, mo Christopher Reno, wetem Jif Gideon Rongolea. Stap askem yufala plis blong yufala i stanbae. Jeaman blong komiti we hemi bin involv long fundraising blong Tafea Relief Supply, hemi bin kontaktem mi blong talem se bambae hemi kolem mi bak blong mifala i sidaon blong lukluk hao o wanem aktiviti nao, wanem kaen aktiviti blong helpem yumi long Torba. Hemi talem se olgeta jif mo pipol blong Torba provins long kapital i mas redi blong pat long program we komiti bae karemaot. Mi bilif se hemi gud yumi olsem jif, yumi taem we mi kasem infomesen i kam long jeaman, Mista Napak, Jonathan Napak. Bambae mi kolem yufala blong yumi stap wok tugeta o sidaon tugeta wetem komiti ia blong lukim wanem kaen aktiviti nao olgeta i plan long saed blong helpem yumi. And then hao nao yumi save deploy ol membas blong yumi we i skata olbaot long Vila ia blong help blong mekem fundraising ia. In addition long wanem we, o tugeta wetem wanem we komiti i maet hemi kamap wetem. Mi bilif se yumi sud plei wan aktiv rol long fundraising ia aktiviti blong helpem ol famili blong yumi long Torba. Hemi Jif Joseph Basel Wokwe, jeaman blong Mota, Malava, Malava Jif blong kapital Port Vila. Gavman blong Japan bae i givim mane blong mekem fofala praemari skul mo wan dispensari long kantri. Olgeta praemari skul ya hemi Fatu Yele Praemari Skul mo Vingalato Praemari Skul long Ambarri, Fondeng Praemari Skul long Ambrym mo Kamai Senta Skul long Malekula. Long saed blong helt, bambae hemi apgredem Endu Paul Dispensari long Ambrym. Mane ya blong Malapara on top. Peacock this way. I'll go the bottom way, the road's better, yeah. Assistance for Grassroots Development Security Projects Program. Seremoni blong saenem olgeta ofisel pepa blong help ya bae i tekem ples long nekis Mande, namba 28 Februari, long Department blong Foreign Affairs. I gat sikis praemari skul tija oli ekspresem konsen long wei we Teachers Service Commission, TSC, i no save alaoem olgeta blong mekem kos blong olgeta long Vanuatu University of Teachers Education, VITE, nomata we oli bin kasem finis akseptens leta blong olgeta blong stadi, o blong stadi long VITE long yia ya. Ol tija ya i bin raetem wan leta blong konsen i go long jeaman blong Teachers Service Commission. Oli talem se oli fil se wanem we Teachers Service Commission i mekem long olgeta hemi no fea from oli bin folem sem proses olsem ol narafala tija blong aplae blong stadi long VITE. Oli bin ofiseli shortlisted mo oli bin kasem ol ofisel leta blong olgeta blong stadi long VITE long yia ya. Ol tija ya oli klem se Teachers Service Commission i no bin tritim gud olgeta from hemi no bin raetem wan leta blong infomem olgeta se bae oli no atendem VITE long yia ya. Be insted hemi sendem mesej nomo tru long mobael fon blong olgeta. Oli klem se hemia i no profesenal mo hemi no stret wei blong wan employa i komiuniket wetem olgeta wokman. Long leta ya oli talem se oli wantem blong Teachers Service Commission i klirem long olgeta sapos oli stil kwalifae blong go long daerek entri blong VITE long nekis yia. Sapos oli gobak long tij long yia ya. Mo weta ol tija Teachers Service Commission o VITE bae i givim bak mane blong olgeta we oli spendem taem we oli stap long frila. Mo sapos Teachers Service Commission bae i save pem rod blong olgeta blong gobak long ol skul blong olgeta. Long tede nao hemi ofisol closing date blong registration blong olgeta niufala intake blong VITE. Radio Vanuatu News i bin traem blong kasem wan respon long Teachers Service Commission be i no bin posibol. Port Resolution eria long South East blong Ghana i ripotem se oli fesem shortage blong kakae afta long bigfala cyclone. Wan memba blong disaster committee long Port Resolution, Wele Martin, hemi talem se oli faenem i had mo bambae oli nidim help blong gavman. Port Resolution, so last cyclone we i bin pas ia, fulap damage, fulap kakae hemi bin go nogud nao. Olsem wan saed blong kakae naoia mifala i stap fesem hadtaem blong risim, blong go karem kakae long garen. Karem i kam long haos, ol kakae naoia maniok i nogud. So naoia mama oli stap boro nomo olsem laslas. Blong ol maniok ia, hemi boelem bae i olsem i strong. Mo long las cyclone we i bin pas had ia, i gat sam few haos i bin foldaon, olsem wan guest haos, mo i gat wan bungalow i stap long South East nomo, i gat tri haos i bin foldaon long hem. National Disaster Management Office i bin ripotem se i gat tu sip i stap karem olgeta relief supply blong Tafea Province. Wan sip i aot long Vila long yestede, mo narawan long tede. Drink Kava for Life o dring kava blong sevem laef blong wan narafala man, hemi aktiviti we Tafea Disaster Committee long capital i proposem. Hemi wan social activity we komiti i oganaesem blong sapotem olgeta famili long aelan mo oli stap olsem viktim blong disasta olsem cyclone. Drink Kava for Life i lukim se long evri aftanun komiti i salem kava mo mane we oli resem bae i go blong helpem ol aelan blong Tafea mo Torba we cyclone i spolem olgeta. Kava fundraiser i stat long wik ya mo bae hemi gohed kasem namba 15 blong nekis manis. I gat wanem oli kolem Drink for Life. Drink for Life ya hemi evri aftanun araon 4:30 long ples blong Saralana long tufala kontena we hemi stap long hem, bae i gat kava wetem ol bana we bae hemi flae long ples ya blong ol man we oli wantem blong dring kava blong oli sapotem laef, oli kam dring kava long ples ya. So bae hemi stap long ples ya for 3 weeks. Hemi chairman blong Tafea Disaster Relief Committee long capital, Jotham Napat. Drink Kava for Life i stap tekem ples long Saralana Park long capital. Hemia lokal nius long Radio Vanuatu. Paradise FM News. Sendem TVL Healthy Living Tips long Smile Mobile nomo. Only long Paradise FM, simply the best. I'm sending you an SOS. The TVL Healthy Living Tips. Making mobile easy. Stop here 'cause it's all bumpy there, but this will go, yeah. Welcome back to the TVL Healthy Living Tips. Yeah, no, it's good. This lunchtime, thank you to most people always for tuning in.